Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu. Nitugire Kristu, dusabikanye ijambo ry'Imana dusanga muri Bibiliya mu gitabo ca mwene Siraki ku kigabane cyaho cya 5 kuva ku karongo ka mbere kugeza ku karongo k'8. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo Itunga. Ntukihambirire ku matungo yawe, kandi ntukavuge uti arakwiye. Ntukishinge umushaha wawe n'ubukomezi bwawe mu gukurikiza ibyipfuzo by'umutima wawe. Ntukavuge uti ninde afise ko ububasha, kuko umukama azoguhana nta kabuza. Ntukavuge uti ko nacumuye nabaye iki, kuko umukama aragoragoza. Ntukijajare ngo uzoronka ikigongwe. Wishinga kongera igicumuro ku kindi. Ntukavuge uti ikigongwe ciwe ni cishi, azondekurira isinzi ry'ibicumuro byanje, kuko afise impuhwe akagira n'ishavu, kandi uburake bwiwe butururira ku bacumuzi. Ntugatebe kugaruka ku mukama, kandi ntuze urigizayo imisi, kuko ishavu ry'umukama rizokwisuka giturumbuka, igihano nicashika kiguhitane. Ntukihambirire ku matungo adatunganye, kuko ntaco azokumarira ku munsi w'amakuba. Bene wacu muri Yezu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana. Dushimira Imana. Aleluya, amen. Aleluya, aleluya, amen, amen. Bana b'Imana rero, tugomba tuzirikane kw'aya majambo, kw'iri jambo rikomeye ry'umutwe rivuga ngo itunga. Turabe itunga, mbega itunga turyifashemo gute muri iyi si? Akarongo ka mbere karavuga ngo ntukihambirire ku matungo yawe, kandi ntukavuge uti arakwiye. Imana iduhe kubitahura cane, ngo ntitukihambirire ku matungo yacu, ngo kandi ntitukavuga ngo amatungo dufise arakwiye. Oya, mwibuke na wa mutunzi yabonye yifitiye ibyo atunze byinshi, hanyuma n'umugani Yezu yariko arabwira abariko baramwumviriza, ariko arigisha, hama akabona ibigega byiwe biruzuye. Noneho agaca atangura kwiyumvira ati ngira nagura ibigega, hanyuma nce niyicarira ndamye mbwira umutima wanje ati tekereza wirire winywere, kubera ibi bizokumaza igihe. Mugabo nyuma umumarayika w'Imana akamubwira ati burya uyu munsi nyene ubuzima bwawe buraza guhera. Hamba rero bana b'Imana, ngo ntitukihambirire ku matungo. Iyo batubwira ngo ntitukihambirire ku matungo, abantu benshi twihambirira ku matungo. Erega hariho abakene, hariho n'abakire, mugabo nta muntu n'umwe adafise icyo atunze. Rero nyimba utunze ibyo wowe utunze byose, ariko cane cane turavye cane cane ko hariho abantu bafise ubutunzi pe, atari ukuvuga ko bafise amamodoka canke bafise amadege canke bafise ama etaje. Oya, ushobora kuba wibereye mu cyaro, ariko wifitiye inzu bamwo, nawe yabisakaje ibyatsi, mugabo ari inzu ubona udasonzeyemo ibiharage, amateke, ufise inka, ibintu birinda. Rero urafise ubutunzi. Rero ariko ngo ntukabwihambirireko, kuko bana b'Imana hari abantu bihambirira ku butunzi bakumva umenga byaraheze. Ariko kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ngo ntitukibwire kandi ngo bwarakwiye, ngo twaraheje gukwiza amatungo cyane. Oya, komeza urondere, kuko
uronderera abuzukuru bawe, uronderera abana bawe, kandi uronderere n'ababanyi canke n'abandi bantu boza bakugana. Ako n'akarongo ka mbere ako kuri kabiri kakavuga ngo ntukishinge umushaha wawe n'ubukomezi bwawe mu gukurikiza ibyipfuzo by'umutima wawe. Ngo ntukishinge iby'umutima wawe ukubwira, ngo uhave ukurikiza ubukomezi bwawe. Ushobora kuba uri umutegetsi, ushobora kuba uri ikintu runaka ukomeye ngaha mu isi, ukumva umenga umutima wawe urakubwira ko byaheze atawe mungana. Muzi ko hariho ababwira abantu ngo nokwica nkakuriha. Rero mwene Sirake cyangwa se iki gitabo cya mwene Sirake kitubwira ati iyo utanguye gusoma iki gitabo bakubwira ukuntu ibitabo cyangwa ibintu biri muri mwene Sirake ngebe byegeranijwe. Rero bana b'Imana, igitabo cya mwene Sirake kirimo ibintu by'ubwenge bwinshi, ubuhanuzi, kuduhanura. Abantu benshi twihambirira ku matungo, umutima urakubwira ko wagororotse gusumba abandi canke utunze gusumba abandi, gutyo ukisanga uri kurabicumuriramo. Gatatu akavuga ngo ntukavuge uti ninde afise ko ububasha, kuko umukama azoguhana nta kabuza. Umuntu yigina ubukomezi, umuntu yumva ko uko amafaranga afise, ubutunzi afise cyangwa ubutegetsi afise ko atangorane, atacyo mwubahuka. Mugabo mwene Siraki, iki gitabo cya mwene Siraki kikatubwira kiti uko byogenda kose ibyo ntubyihaye, kuko umukama azoguhana nta kabuza. Rero bana b'Imana, dushaka twitonde ngaha mu isi, twitware neza nk'abana b'Imana, tumenya ko ngaha mu isi tuhafise igihe gito cyane. Kane akavuga ngo ntukavuge uti ko nacumuye nabaye iki, kuko umukama aragoragoza. Abantu benshi, hariho abantu tuba tubona ati none naka n'umunyabyaha, naka arica abantu, naka arahoneje abantu, naka n'umusambanyi, naka n'umusuma ruhebwa, none Imana kutomuhana. Ukumva wewe iyo uri Imana, wewe ujya muntu ariko arahemukira abandi, ubu mushize ku murongo. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana iragoragoza gusa, ngo ntitukabyihaye, ucumure ngo nta ngorane, wibe ubone ntiwafashwe ngo nta ngorane. Wumve kubera mu isi abantu baragenda mu byaha bakumva ko atangorane, n'Imana ihari, ko atakibazo atawuzomucira urubanza. Hari n'abandi babikora babibona bavuga bati Imana nzosaba Imana ikigongwe, nzogarukira Imana nyuma, nzorihinge mbanze nirira amaraha, nzonihana hengera hageze, nzoheza ngarukira Imana, nzoheza nubaha Imana. Cyangwa ugasanga umuntu no kwiba cyangwa agiye gusambana n'Imana ifashe, naka ntazamenye ko namuciye inyuma, umugore ntazomenye ko naraye kwa naka cyangwa naryamanye na naka. Ibyo byose umuntu akabigira yumva abwira Imana ngo Imana ifashe, kandi ukumva ko wabigeze kubona udafashwe, ukibaza ngo Imana yakwihoreye cyangwa irabinezererewe. Oya, batubwiye ngo Imana iragoragoza. Gatanu hakavuga ngo ntukijajare ngo uzoronka ikigongwe wishinga kongera igicumuro ku kindi. Ngo ntukijajare ngo Imana izokugirira ikigongwe wishinga kongera igicumuro ku kindi. Murumva abana b'Imana ko ibi bintu ari ibintu byiza cyane. Abakristu ntidukwiye kuza turacumura tuvuga ngo
nta ngorane, Imana ni nyakigongwe izongirira ejo usubira. Oya, raba ugira aho ugarukiriza, kuko umuntu ashobora kugira umwaku. Benshi bagira imyaku bagapfa batarigaya. 6, ntukavuga uti ikigongwe ciwe ni cishi. Mwumvise bana b'Imana, twitwaza ko Imana ifise ikigongwe kishi. Ni kweri Imana ifise ikigongwe kishi, ariko iyo ishavuye naho njye niraguhana. Azondekurira isinzi ry'ibicumuro byanje. Umuntu akiyumvira Imana ifise ikigongwe kishi, izondekurira isinzi ry'ibicumuro byanje. Imana iduhe gutahura cyane, kuko ifise impuhwe ikagira n'ishavu. Aha rero haranakomeye ngo kuko Imana irafise impuhwe, ifise ikigongwe, ariko ngo ifise n'ishavu. Imana yo mwijuru idutabare cyane, iduhe no kubitahura cyane. Imana ifise ishavu, ifise ikigongwe, ariko ngo ifise n'ishavu. Kandi ishavu ry'Imana iyo rigurumanye ntabwo biba byoroshe. Kandi uburake bwiwe butururira ku bacumuzi. Aha, murumva rero bana b'Imana, ngo uburake bw'Imana butururira ku bantu b'abanyabyaha b'abacumuzi. Urumva, abantu turijajara tugakora ibibi uko twishakiye, tukumva ko isi twayiranguye, tukumva ko Imana atangorane, Imana ari rukundo, Imana itoduhana. Ariko iyo ishavuye, iyo dukuye kwa maboko canke ikuye kwa maboko abantu, barapfa nta kabuza, barahura n'ibigeragezo nta kabuza. Rero twubahe Imana. Indwi yakavuga ngo ntugatebe kugaruka ku Mukama, kandi ntuze urigizayo imisi. Ngo ntitugatebe kugaruka ku Mukama, kandi ngo ntitukaze turigiza imisi. Ni bya bindi nyene umuntu yumva ngweme mundwiza nzogarukira Imana, ariko je namashima Imana, abantu b'Imana namashimira Imana. Haleluya, amen, haleluya, amen. Namashima Imana kubera narabaye mu byaha, ndivayanga mu by'isi, hama nyene nkumva nyene, hari n'igihe nagezemo nyene numva ko atangorane uko biri kose, nyene uba wumva umenga nukeringa umugani w'Abongereza. Ariko bana b'Imana, iyo uri umuntu wigeze kumenya Imana, bigashika iby'isi bikagutwara cyangwa ukagendana n'abantu babi, ukisanga wongeye gusubira mu by'isi. Kuko nubwo nagiye gende mu by'isi uko nishakira agatima karakubita, kuko sinigera ndyama ntasenze cyangwa ngo mbyuke ntasenze. Oya, ahubwo umuntu yagiye mu byaha akibagira no kuryama asenze cyangwa kubyuka agasenga, biba bigoye. Ariko iyo wari waramenye Imana, ukabyuka ugasenga, ukajanza uko wasenze, naho wokora ibicumuro, umutima urakubita ukavuga uti ndahemukiye Imana, ndababaje Imana, narababaje Imana. Ukabwira Imana, kuko jewe naho nagendera mu byaha navuga ntariko Mana, ubu urandetse Yezu, urandetse nzengende mu muriro udahera. Mukama, jewe ndi mu byaha, ariko Mana sishaka kuzoja mu muriro udahera, fasha. Aho rero Imana irakumva, ikagutabara, cyangwa ikagucisha kwa kamavu, cyangwa ikakureka kuko wayitehaye umugongo, ikakwihorera mugabo ikureretse. Hanyuma ikakugarukira, ikakubwira ati mwananje, nubwo wanteye akagere, nubwo utanshaka, jewe ndagukunda. Cyangwa nubwo umbwira ibi n'ibi ukangira kubujyajya, je ndagukunda. Nawe ukabona ati nyamara Imana irankunda, ukayikomera amashi, ukayibwira nti Mukama mbabarira, unyiyoborere wowe nyene, kuko ibyo nibyo je byashikiye. Hageze igihe ndaraba ndavuga ati aho nakiva yangiye mu by'isi, nkababaza Imana, mugabo Imana nkabanguma mbona ko inkunda.
nicyo cyatumye mu gusenga ngeraho numva umutima wanje mbwiye Imana nti nukuri kuva uyu munsi sinzosubire kukubabaza nkuko nahora ndakubabaza. Aho rero iyo unezereje Imana nayo iraje ikakwiyereka nayo ikagushimisha, kuko uyu munsi ngendera mu masezerano yo kumenya igihe cyanje cyo kubaho mu isi. Imana ihabwa icyubahiro cyane kubera ukuntu yabonye ko nuguruye umutima wanje nkiga ibyo nagenderamo bibi, ibyo nakora bibi, kandi si uko nari mubi, kuko sinari maraya, sinari umwicanyi, nta bugome ego narakora ibyaha mugabo nta bugome bubi bwo kuvuga ngo narishe umuntu canke narabaye maraya. Ego mugabo hari ibyaha nishinza nko kugira umugabo tutapfunze impeta, narumva ko ndi mu cyaha. Rero niyo ingabire y'Imana canke ubukomezi bw'Imana bwankuye muri icyo kigare canke bwankuye muri ibyo bintu. Rero bana b'Imana ntitukaze twiyumvira ati nzogarukira Imana ejo, nzogarukira Imana ejo, kuko iyo bipfiriyemwo uja muri gihonomo. Imana ifashe rero sinzosubire mu ibyo bintu byanteranya n'Imana, ahubwo ngo ndandanye umurongo mwiza, inzira nziza y'abariko baragenda mu ijuru. Haleluya, amen. Abari muri groupe urugendo rw'abaja mu ijuru umukama bahezagire, ariko n'ayandi magurupe yose umukama aduhezagirane. Aha turacyabandanya, kandi ntuze urigizayo iminsi, kuko ishavu ry'umukama rizokwisuka giturumbuka, igihano nicashika kiguhitane. Yo noneho nabisiguye nk'uwa igihano nicyashika kiguhitane. Bana b'Imana muba mumaze murabona abantu ibihano byama bihitana. Buriya hari igihe abantu twijaja tukigira mu by'isi, hari igihe nshishamo nkababwira bimwe mu byo nagiye mbona, nk'igihe intambara yatera mu bice by'iwacu, hari abantu bafashe barahohotera abandi, barabica ariko bukeye, ego bukeye canke bukeye kabiri, oya bukeye ngira ngo canke bukeye kabiri, nabo abasirikare baciye baza, babandi nyene bahohotera abandi, bikura mu misozi, bikura iyo bari baza ngo baje mu nama y'abasirikare ngo bariko barabagarurira umutekano. Aho rero nanje niho nari na mama n'abandi bantu, abo twari kumwe barishwe, mugabo Imana irantabara, kandi nije nabwiye mama ti mama tutavuye ahantu turapfa. N'abandi twari kumwe bobo bumva ko ndi umusazi, mugabo mama arateba arumva ibyo mvuga, arambwira ati mwana ntacyo caho nanje caha turahurira hariya. Mama arabwira n'abandi ati mugende uku duhunge. Basi rero bana b'Imana, ariko benshi muri babandi, kandi hari abantu b'abagabo bagenda gukura abagore n'abana muhiri wabo ku mihani wabo, bakabazana ngo baje kunywa ngo amayoga ngo n'ibindi ngo kuganira n'abasirikare no gutora iby'ubuntu. Kumbe urupfu ruriko rurabakwega. Kubera iki? Kubera nabo barashesha amaraso y'abandi bantu. Bana b'Imana, gusesa amaraso, kwica umuntu umurenganije, kabona naho utamurenganije ari gisuma cyari kije kukwica, kukwiba ukakica, ni bibi kumena amaraso. Yesu yavuze ati uwuzicisha inkota azicwa n'inkota. Rero abantu ntibakwiye guhohotera abandi, kuko ngo ishavu ry'Imana rize rizokwisuka ko nta kabuza upfere mu bandi. Rero tuze twama twiteguye, twasenze, ubyuka usenga, uryama usenze, kuko ni benshi babyuka mu gitondo hanyuma ku mutaga canke ku mugoroba ukumva ngo nakarapfuye canke yapfuye, yazize impanuka, yagize iki, yagwaye acarapfa, yahenutse arapfa, ibintu nk'ibyo.
hari abandi bumva ngo mu gitondo basanze yapfuye saa sita z'ijoro, yapfuye gupfa nta saha. Benshi cyane babaho nta munsi bamenya, nta saha bamenya. Jewe Imana yaramishuriye imyaka nzobaho mu isi, ariko sinzi ngo n'umunsi runaka. Icyo nzi gusa nuko nzi iyo myaka niyashika nzomenya ati burya mu mwaka umukama ategerezwa kunyiyegereza. kandi jewe wanje nta gahinda, nta mubabaro, ntaki, kuko nzoba nzi neza ko ngiye ahantu heza cyane. Aleluya, amen. Bana b'Imana rero, ntitukababaza Imana, kuko Imana ishavuye irahana nta kabuza. Umuntu nawe yokora ibyaha arabikora, ariko ntibyijana kiretse abyigaye akiri mu buzima, agifise umubiri n'impwemu z'abakomeye. 8 hakavuga ngo ntukihambirire ku matungo adatunganye. Imana iduhe gutahura ngo ntitugukihambirire ku matungo adatunganye. Abantu benshi batunze ibyo bibye. Yarahohoteye mugenzi we baramwirukana mu kazi aca arahinjira. Yewe hari n'uwahohoteye mugenzi we aramwica kugira abe shefu canke yinjire kujya mwanya. Rero bagaca baja mu matungo y'abandi. Abandi basahuye mu ntambara. Umugenzi wa papa, wari umugenzi wa papa, yazanye imodoka aca arapakira ibyo mu mangazini wacu aratwara, ibindi bitwarwa n'abandi. Ariko uwari umugenzi wa papa Soma Mbike niwe yazanye imodoka apakurura ibyo mu nzu byose, ibyashara by'iwacu byose arajana. Rero ugaca uja ngaho ukanezerwa ngo waratunze, ngo umuntu w'Imana, gerageza urondere itunga ry'iwawe utarinze guhemuka. Imana iduhe gutahura cyane. Ese turahemuka amaherezo tugapfa tubisize? Hari igihe unahemuka n'urubyaro wasize ntirube ugomenya n'ubwenge bwo kubiproteja, bikayonga kwa kundi bikagukurikira. Imana iduhe gutahura cyane, kuko ntacyo azokumarira ku munsi w'amakuba. Ngo ayo matungo ntacyo azokumarira ku munsi w'amakuba. Igihe Yesu azoza gutwara ishengero canke azoza guca urubanza, ntabwo azoraba amatungo wari ufise. Ntabwo ushobora kuzovuga ngo ndatanga amamiliyaridi n'amamiliyaridi, canke umuririmbyi we yavuze ngo naho wotanga umwana ku cyaha kimwe gusa ntibishobora kukubera ishikanwa rizokugeza mu ijuru. Ntibikunda. Ikiza kinoroshe ni ugusenga Imana, tugakora ibyiza, tukanezereza Imana. Ijuru riruguruye kugira uryinjire. Si ibintu rero bigoye cyane. Yesu yarabivuze ngo narishonje ntiwangaburira, nagenda gusa ntiwanyambika. Ibaze kubona uzozira kutambitse umuntu kandi wari ufise ibitenge birenga 20. Ibaze kuzira kutahaye amazi umuntu canke indaro bikenewe. Ibaze kuzozira kutagiye gusura umuntu kwa muganga. None bana b'Imana, mwumvi ijuru nyimba ari ibintu byoroshe kwinjiramo ni ijuru, ariko Satani ihubisha benshi kabereka ko ariyo ifise ibyiza bisumba ibyo mu ijuru. Duharanire guharanira iby'ijuru bana b'Imana. Mu ijuru ni heza cyane. Umukama Imana abahezagire cyane. Mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Makubaye.